Shalom, Halo. dihamu amanami dohot inanami, ruas ni huriata na adong di bagas joroon, suang songoni ruas ni huria na adong di bagas nabe, tapaho homa, tapasada maro harot pikirata, tapukka ma parminggota, tapuji tuhatta marhitedde nomor 14 ayat sada sahat rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Songonoddo didok Tuhan Jehovah, juon na maahu jala alusakku ma ibana, saydong anakku do ibana juppa hagugutan, paluokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sari matua, martua do nahuddul di pangodingan ni natumibuli, jala namian di linggoman ni pargogo nasuhatu dosan, nama dok tu Jehovah, hapurusakku jala partano batuakku, debatakku marhaposat tuhodo au, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami para sirohana sumurung debatani hatuaun nami, huingot tami do diakka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude nati naonnai, patadahom matuhami dosa nami, asa diarsakton rohanami, asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasautami lomo ni rohani na marubusami, asa martua hami marhite siani rodi saleleng ni lelengna, say patupa may dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen.
Tangi hokkamu ma patik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, aihona uhum na dosugut akka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo, ikkon di habiari rohatta debata, jala ikkon holong rohatta di ibana, asa unak kita olo mamurai, manang manulun-nulun, manang marujaran na roa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai namar sosak dohot ditangiang, dohot dipujiat do si dohonon goar ni debata. Atong rak magi dogu kumeta tu debata, taringot tu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu pati mi. Amin. Tatopoti madosatta tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham na gudangido, saya asima roham midas hadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Songoroddo hata ni Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahotu ahu, ay ahu dosi paluaho, hasangapom ma di debata na dikijang. Amin. Ku
Kabegema hatani debata ima turpuk di Areminggon ima nadienet sian sada Petrus bidutolu mamuka yang saya sapulalu sahat rodi ayat 22. Sada Petrus bidutolu ayat sapulalu sahat rodi ayat 22 tajahama margati sorin. Maniru Kristus nama naon na porsuk. Aidohot do Kristus mate sahali alani akka dosa natigori humopop akka pargeduk asa ditogihon hita tu debata natarbuno do iya dagingna alai di pangulo do yanggo tordina akka na somangloi na jolo dina maima labbas ni rohani debata uju di akka are ni sinoak dina pinaulina parau nagabe haluan ni akka nautiki ima nawalu halak marhite-hite aiki Ido tudosani padidioni na paluangon hamun waeng dada songon na mamulukon na rotaksian pamatang pangido dos di situ debata panggora ni roha na soolo manol solibe hinorhon ni haeon ni Jesus Kristus. Disiamun de debatado ibana dung laho tu banu agijang gabe maruduk do tu debata akka suru-suruan akka gomgoman dohot akka hagogoon ido sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tahatidak kum maha porsiaw tai songon na hinatidak kun didongatta sa porsiaw di sandok portibion ra mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugo na suatu dosan
na tumapalangit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santon di porbadia, adorang suhabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau penorsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mula mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun de bata Jahoba, amanai pargo na suhatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan hala Kristen akan na badia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangaluan na sora suda. Amin. Titing masa di Minggu Infokapit tanggal 21 Februari tahun 2021. Naparjolo tema Minggu. Goar ni Minggu tasadarion ima Minggu Infokapit dohot tema padan dohot huason ni debata. Napaduahon nanaing marbagas tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Goklas Parsaoran Simorangkir, anaknya mata situa Doktrandus J Simorakir, tubuni inata Ruslina Simajuntak SPD, Sianhuta Jalan Cemara Raya nomor 26, Rumnas Sada Parung Panjang, ruas ni HKBP Parung Panjang, Resort Depok 2, dohot Oroana, Elianora Boru Siahaan, Boru Nyamata J Siahaan, Tubuni Inata MR Boru Sibarani, Sianhuta Perum Depok Mulia 2, Blok AB Pitu, BJ Depok, ruas ni HKBP Depok Sada, Nir Sada 2 Walu Sada, kelompok Jordan. Pamas-masuan dari Sabtu tanggal 6 Maret 2020 Sada, di HKBP Petukangan. Nomor tolu ruas Nataba. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 21 Februari tahun 2020 Sada, gabe ruas ni Huriat Tama Ima, keluarga Amata Ciki M Perdamaian Simorangkir, Inata Tiurma Septi Laura Lumban Gaol. Rabdohot Sada Dakdana Nasida, alamat Jalan Pitara, RT 04 nomor 10 RT 04 RW 10 nomor 25 Depok. Nasida Rosian HKBP Simorangkir, Nir Sada Walusia Onom Manang kelompok Laodikia. Nomor 4 pertanyaan keluarga Parhalado. Di hari Senin tanggal 22 Februari tahun 2020 Sada pukul 10.30 Patu paun nado pertanyaan kelompok Parhalado maringanan di gedung Serbaguna. Nomor 5 rapat Parhalado Resort. Di hari Selasa tanggal 20 Februari 2020 Sada pukul 10 walu. Patu paun nado rapat Parhalado Resort maringan di ruang konsistori. Nomor 6 tim revisi SOP. Di Pabangkit Huriat Tado tim pemutahiran SOP HKBP Depok Sada, Ima Amata Situa JP Siregar, Situa DH Napitupulu, Situa MRA Barimbing, Situa Dr. TN Napitupulu, A Damanik Dohot Inata Dr. Hesta Borusiahaan. Nomor 7 Dewan Koinonia Seksi Lansia. Di hari Kamis tanggal 25 Februari tahun 2020 Sada pukul 10 WIB
seksi lansia patupahon pertanyaan bonataon maringanan di gereja jala disiarhon marhite live streaming di channel YouTube HKBP Depok Sada. Nomor 8 Dewan Diakonia seksi sosial A. Di hari Selasa tanggal 23 Februari pukul 10 WIB borhat do seksi sosial nihuriata pasahaton pangapulion tu keluarga ni amata A. Gultom baru pardede nahinan maringanan di Jalan Rawageni RT Tolu RW 02 nomor 33 Ratu Jaya Depok. B. Di hari Rabu tanggal 10 Februari tahun 2020 sada borhat do seksi sosial manopot ruas nihuriata nama mulus parsahiton dohot na di bagasan pemulihan. 5. Amata Jamson S. Silain kelompok Kapernaum, Amata Agustinus M. Samosir kelompok Getsemane, dohot inata Nyonya Samosir Cantri Boru Lumban Gaul manang kelompok Getsemane. Nomor sia dung sipul tikting tapai hutihut ma tona sian sinode distrik 20 lalu de boskap napa duahon tabegema panorangion tentang perdalanan ni Badan Karitas HKBP Depok Sada pasapuluhon tikting nasojinahahon dohot barita perhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huria dohot marhite WA grup di kelompok pertanyaan tabi songonima tikting masa di huriata di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Nomor 00 sada garing TSD garing D 20 lalu di Boskap Februari 2020 sada hal tona sinode distrik madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP sedistrik 20 lalu di Boskap dengan alamat Uluan Huria HKBP di Inganan Nabi. Tona Sinode Distrik 20 lalu de Boskap. Dame madihamu di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Tapasahat ma mauliaten ni rohata tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Naung madongani perdalanan ni Sinode Distrik 20 lalu de Boskap gabe mardala dohot denggan. Sinode distrik dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Februari 2020 sada maringanan di HKBP Depok Sada Resort Depok. Sinodangan ni tema ahu do mamilit hamu jalahu padiri hamu asalaho hamu marpar bue Yohanes 5 ayat 10 dohot subtema ditongani pandemi komik COVID-19 hubas jala sigop huriat tapatu pahai baruon laho pasauton ulaon pakobosion ni huria. Sinode distrik didohoti 82 halak sinodisten na disagi marhite 2 parjupangan aduk buhi atau tatap muka ni dohotan ni ruas sinodisten wilayah Sada Depok Bogor Sukabumi. Dohot virtual Zoom meeting tuaka ruas sinodisten wilayah 2 se-Kalimantan Barat. Sinode distrik dibuhai marhite pertanyaan jala dipuka amata praises di bagasan hasabamon dohot nunut niroha do sinodesisten madohot tirapoti sian nama muka saha tu nama ngujungi. Di hata pamuhai ni preses di paadar do pabuah HKBP di partikian pandemi COVID-on ikon marsitutu mamikiri songo dia mapakobasion nadumenggan di era new normalon. Ikon gudang do huria marsiajar di pandemi COVID-on asaboy jupang cara dohot metode neng baru madungdung pakobasion maradopon ruas ni huria. Unang sanga pandemi COVID-on mabuat las ni rohani huria jala pakolakon hitas yang ngulu partodion
dohot parsaoran ni huria. Aidang hea tu butur hatta ikon marminggu hita di bagas tabe marhite parmingguon manang pertanyaan virtual alai ikon pamasaota doi di tahun 2020 nasalpu saha tutikyon. Jaladang taboto sadia liling nai asa marujung COVID-19 alani sude mahuria hobas jala sigok patu papak kobasionna tanak jala dasip. On masinode distrik na parjolo dihita dukon periode 2020-2024 di sinodion di pasahat opui eporus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar marhita virtual ima renstra HKBP tahun 2020 sahatu 2024 na mangodolhon tolu tujuan ni renstrai ima sada pahit saton ngolu partodion ni huri ruas dohot pakobason HKBP asal matoras jala lampita marhite na mangaradoti tolu ulaon panjuon ni huria ima parsaoran panidangion dohot pakobasion napaduahon pahitsaton pakobasion ni HKBP di sudetirket di tengah-tengah ni masyarakat dohot maradopon lingkungan hidup napatuluhon pahitsaton pakobasion HKBP marhite manajerial nasa dengga-denggana efektif, efisien, akuntabel dan modern. Domu tu program tahun 2020 sada naginoar tahun patuguhon pakobasion patu paun ni HKBP ma pambohalion di sudetirket mamukasian hatopan distrik resort saha tuhuria marsada-sada tujuanna ima parjolo manugu-nugu sude ruas ni huria asalam pitangulun parhuriona dohot partodiona paduahon patauhon ruas asamargogo mengadopi hamaolon di ngolu ni jamanon patuluhon mangalinggomi ruas ni huria asa soding sian nasa pangrupaon dohot oddam-oddam ni zaman on marhita sian natuluon lam tarida ma pakobasion ni HKBP namar sahala songon hataridaan ni huria na pinembaru jalan alam tumajuna marsitu tudo sude ruas sinodistem pasaton pikiran dirapoti gawe jupang mahaputusan naung ni totopon ima sada majalo laporan pakobasionnya mata preses dohot kabit koinonia marturia dohot diakonia suang songoni parhepengoni distrik naung pinatolhas ni bendahara jalanunga di audit badan audit distrik. 2. Pasidohot do distrik 20 lalu de boskap pasauton program hatopan di tahun 2020 sadon. Tolu manotopan program dohot anggaran distrik tahun 2020 sada. 4. Sude do ruas ni sinode distrik maparukilhon kondisi keuangan ni dana pensiun HKBP do mutusi ditotopon do asa pamasaon ni distrik 20 lalu papungu dana sian parhalado dohot ruas laho paluahon dana pensiun HKBP sian hagogotan. Palimahon HKBP pasidohot mendukung prokes 5M di sude pakobasionna memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, membatasi mobilitas dan menghindari kerumunan. Jala mendukung program vaksinasi nasional napinatupan ni pamaretata. Nomor 6 panulopi do sinode manguloi pangiduan ni persiapan resort jeruju asagabe resort ni baru di distrikon dung jolo dipatupa verifikasi hobar tu aturan peraturan ni huriata. Sinode distrik di paujung marhite pertanyaan
dohot ulaun nabadia. Songonima pinasahat tu sude ruas dohot parhalado. Tonani sinode distrikon. Saya ditupak jala di pasu-pasu tu hatta Yesus Kristus mahita saluhutna. Pasauton lo manirohana. Asa gawe pasu-pasu HKBP di Portibion. Amin. Tabe dohot tangiang atas nama peserta sinode distrik Preses HKBP distrik 20 lalu de Boskap. Amang pendeta Nexon M Simajuntak MTH. Songonima tikting namasa di Huriata. Di pasahatu amang karitas. Salam. Na hormati kami inang padita perhalado ni Huriata amang inang tarlemobi di hamu damang dok dainang yanakon nami ruas ni Huriata narong di bagas joroon suak songoni nama dohoti perminggota diganu bagas nabe horas madihita saluhuna tamasi tu rohita madok mulai itu tuhat tapar denggak basah ala totong dope dilihat kita hahi pason manipat di bagasan sadarion tarlumobi hita boy marsaur dot hatani di bata pasauton ede puji-pujian gabis hatang abo di tuhatta dison jong-jong dohami sian pengurus ni badan caritas ni Huriata takas songon namar binoto hita badan caritas ni Huriata ima udutan ni ulaun para sirohaon na dipatupan ni Huriata HKB na boloni. Ditiki ulaun para sirohaon dipatupa Huriata ka ruasta naik kok betul-betul do siurupata. Sialani Huriata mapak keputusan ikon urutata doi ulaun para sirohaoni alai digowari ma gabe badan caritas. Nasalilengon nungamardalan badan caritas ta tarlumoi mai tuaka pangurupion tu bentuk natura. Arong donian sadanai program nina caritas ima sumber daya manusia na melakukan pelatihan-pelatihan akatur wasta melalui songon pelatihan servis AC, pelatihan servis handphone. Alai bagian non nunga dipasahat tu bagian seksi pendidikan. Di tahun 2020 mardarat do badan caritason jalamang rupiah karwasta godangna hira-hira 70 keluarga. Sian 12 kelompok narong di Huriata. Bentuk nade naturan di pasangan di Huriata ima songonaka sembako nomor nilai sekitar 350.000 per keluarga. Takas mulot abereng do 350.000 per bulan tu per keluarga dihali 70 keluarga berarti sekitar 24 juta ma sebulan si pahasota Huriata na betul-betul do ikon siurupata di hamuna amanami do inanami takas marbinoto rohita tabereng do saldoni badan caritas saunari siana dibentuk sat sonari sisa mai hira-hira 77 juta song narong tabereng di warta na perlapatan maun holat 3 bulan nai nama badan caritason boy merdalan ala takas taboto sumber dana di badan caritas ima sianaka donatur do amanginang dak sian Huriata ala ido keputusan di Huriata badan caritas berjalan dengan mencari dana sendiri
Dana sendiri itu dari mana? Ima akasian donatur ni huriata nasa lelengon. Jadi huriata madok moleate matu saluhut aka ruas ni huriata nonggabe donatur tetap ni barang caritas nasa lelengon. Sialanino alumu amanginang mangido hamisian barang caritas mulo tabereng do perdalanan ni caritas na betul-betul mengurupi akar ruas tak mangido hami tabai ma otak ni natolap tak mulo tabereng do sonari kedan ni ruas tahun terlumobi alani covid 10 sia nung ngatung macai gudang akasi urupat tak nasa sirupakian gabe urupan ala adong akan nama ako perkerejuan adong aka usaha na sumerdalan ido binna barang carita sonari mabai penorangion asa masosoi saluhut akar wasta dia akan dapat pasu-pasu siatu hatta asa buahnya mabain mengurupi barang caritas merdalan di bagasan sataonon nang tuaka nanaing ro di hamuna amanami dot inanami narong di bagas di gereja tahun sok-songoni nang di bagas tabe molosohi tabe mengurupi ruas tainang amang beise be na mengurupi sakita do jala tu hita do muse jala marpos ni roha do hita saya nomor bata do kapasu-pasu tuna burju mangalehon tarlumobi tuaka ulau ni huriai jala hasangapa matong di debata sudah aka ulau ni huriata marhite-hite barang caritas saya diramot itu hatta mahita jala ita bay mahita aka gogo tarlumobi hahipason dinamangula ulota tujulanon horas marhita saluhuna mau lihat Unalu
Damen debatana sumurong sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita di mingguta sadarion. Ima natar surat sian sada Musa bindu sia mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 10 pitu hujahahon ma dihita. Dungi nina debata mamandok sinowak dohot tu anakna akan narap dohot ibana boti mai. Idama anggo au pahotokku ma padaku tuhamu rodi pinoparmu nasogot dohot tu nasa namarhosa namangulu aka narap dohot hamu aka pidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon aka narap dohot hamu sian luhut aka naruar sian parau rodi sude pahan-pahanan ni tanoon. Pahotokku mapadaku dohot hamu paboa naso jadi beri pasonon ni aek nasumar nasa namar daging huhut paboa naso masa be aek nasumari mangari pason tanoon. Dungi ni nadebatama on mat tandap ni padan nahubaini tuhamu dohot tu nasa namarhosa namangolu aka narap dohotamu rodi saliling-liling na halibutongaki nahubaini di ombun ima tanda ni padaku dohot tanoon onpe molohu paro obun tu tanoon say tarib dama halibutongani di ombun. Jadi ingotokku mapadan nahubaheni tuhamu dohot tunasa namarhosa namangolu rodi sude namar daging paboa naso pamasauku be aek nasumari mangaripason nasa namar daging say bahenokku do halibutongani tu ombun asa hubereng ibana marningot padan saliling-liling na binahin di bata tu nasa namarhosa namangolu tu nasa namar daging na di tanoon. Dungi ni na di bata ma tu sinowak on matanda ni padan nahupathot tu nasa namar daging na di tanoon. Ido sahatna turpuk jamita di mingguta sadarion. Dihamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu sadarion, minggu infokafit. Di dokdo di pesalmen sia puluh sada ayat 15a. Jowon nama au jadi alusaku ma ibana. Isedo hita umbain naradede bata. Manangihon jauh-jauh ta. Ise dohita umbain na ikon tangihonon ni bata hita. Molo jauh-jauh hita tu ibana. Tapi Allah menjawab sendiri. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Karena kemurahan hati Tuhan. Karena kasihnya kepada kita. Jolmana tinopana hita, jolmana gale, jolmana gok dosa, jolmana sok tok tong.
hidup dan berjalan sesuai dengan kemauan dan keinginan kita. Alai sai radedo de bata laho manangihon jauh-jauh ta. Molo jauh-jauh hitatu ibana. Amang inang, inilah bukti kasih Tuhan yang boleh kita lihat dalam minggu info COVID. Bahwa entah bagaimanapun keberadaan kita, Tuhan tetap selalu mengasihi kita. Lihatlah yang terjadi dalam kisah kejadian ini. Begitu banyak dosa yang telah dilakukan manusia di tengah-tengah muka bumi. Ido umbahin molotabereng di sada Musa bindu onom ayat onom. Di sol-soli rohat, di sol-solin debatado. Tuhan menyesal menciptakan manusia. Ido kan didok di sada Musa onom ayat onom. Didok debata. Jadi di sol-soli Jehovah marohana ala di tinopanai jolma di tanoon jalalungun rohana. Karena dosa kejahatan sudah merajalela, manusia sudah hanya mengutamakan keinginan dagingnya, mengutamakan dan mengandalkan pikirannya. Dan dihagiari be debata. Dan uduk be jolma itu debata. Marlomo-lomo nama. Alai Allah holong ni rohani debata. Karena kasihnya Tuhan tidak memperhitungkan dosa-dosa kita. Ido umbahen boy hita mangalaka menikmati hari-hari dan kehidupan hingga pada saat ini. Semua hanya karena kemurahan hati Tuhan. Hanya kemurahan hati Tuhan. Sekalipun Allah marah, rimas di debata, tetapi dia tidak langsung mutlak membasmi, memusnahkan bumi ini dengan cuma-cuma. Alai sai ikon berengon nado, adong do HP na marpos ni roha tu debata, ima sinoa doh keluargana. Makanya Nuh diberi kesempatan kepada Tuhan untuk menyatakan karya Tuhan. Allah memilih Nuh karena kebaikan hatinya. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, molotabereng di turpuk jamita sadarion, pahoton ni debatado padanna. Sesungguhnya mungkin bisa kita pertanyakan, apa yang sedang Allah lakukan di dalam firman Tuhan ini? Allah mau menepati janjinya. Pahoton padanna. Kepada siapa Allah mau berjanji? Tui sedo padan ni debata. Alai turpuk taon mangalusi. Tu nasana tinopa. Tu keluarganu dan keturunan kepada semua namar hosa, namar daging. Ido umbahen tabereng diturpukon inang amang nahina holongan didok idama anggo au pahotok kuma padaku tuhamu rodi pinoparmuna sogot doho tu nasa namarhosa namangolu akan narap dohot kamu akapidong napinahan dohot nasa binatang ni tanoon akan narap dohot kamu sian luhut akan naruar sian parawi rodi sude pahan-pahanan ni tanoon. Kepada seluruh ciptaan, bukan hanya kepada manusia. Allah berjanji untuk tetap memelihara bumi dan seluruh ciptaannya. Amang inang didok muse naso jadi ripasonoku ni aek nasumar nasa namar daging naso masa be aek nasumari nang manang mangaripason tanoon. Artinya inilah janji Tuhan. On mapadan ni debata. Lalu tidak cukup hanya sebatas kata-kata pada ni. Ikon patuduhonon ni debatado. Bukti nyata akan janjinya itu. Imam marhite halibutungan. Itu kan
Ai hita, ai sipatado, misalnya melamar janji hita holan sebatas kata. Buktinya tunggu dulu, masih dipertanyakan. Ido kan? Allah somar tuhor kapadan dan masomar tuhor janji, somar tuhor hata asal mai padokoni. Asal pos rohani mambege. Gak ada buktinya. Kemudian suka-sukalah ikengkar janji. Lewat mamispata, nggak lewat si perjanji kolingin. Nah kita kan, karena apa? Kita kadang murah sekali berjanji, tetapi tidak menepati janji. Tetapi Tuhan, Dia tidak ingkar janjinya. Dia melaksanakan, menepati. Dan Dia tunjukkan itu marhite karya. Asa ima na ikon berengon ni jolma, jala ikon berengon ni debata. Halibutongani. Kemudian inilah yang akan terjadi di dalam kehidupan kita. Hingga pada saat ini amang inang. Hingga kalau kita boleh lihat pelangi sehabis hujan, itulah tanda Tuhan. Dari zaman Nuh hingga pada zaman sekarang ini. Bahkan untuk di masa-masa yang akan datang. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Di dalam firman Tuhan pada saat ini, sesungguhnya Allah mau menunjukkan bahwa Dialah Allah yang memiliki otoritas penuh di dalam seluruh alam ciptaan ini. Di seluruh alam semesta Allah memegang kendali. Dia yang berkuasa atas segalanya. Sehingga kalaupun terjadi padanon, Dia tidak berjanji di atas dua belah pihak, tetapi janji tu diri sendiri doi. Marpadan do debata tu diri sendiri. Dang paroon nabe aek nasumari. Laho mangari pason tanoon dohot isina. Tuhan berjanji pada dirinya. Bukan atas negosiasi antara Tuhan dan Nuh. Tidak. Alai ala dibereng debatado. Dia bergumul akan apa yang telah dia lakukan di tengah-tengah bumi ini. Ido umbahen didok ibana. Ikon pahotokudo padaku. Allah kita sekalipun Dia adalah Allah yang mau marah, tetapi Dia juga adalah Allah yang maha kasih. Dia adalah Allah yang adil. Dia adalah Allah yang murka, tetapi Dia juga adalah Allah yang memulihkan. Dia juga adalah Allah yang menyembuhkan. Dia juga adalah Allah yang memelihara kehidupan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Ketika kita boleh renungkan ayat firman ini, molotabereng didok di ayat 12. On matandani pada nahubaheni Tuhamu, doho tunasa namarhosa namangolu, akan narap doho tamuro di saliling-liling na. Halibutongaki nahubaheni di ombun, imatandani padaku. Dohot tanoon. Sekalipun seolah-olah kalau kita lihat sesungguhnya sungguh sangat mengerikan bagaimana pemulihan ini bisa terjadi. Buasa ikon pamasaun nibata aek nasumari mangari pason tanoon. Mungkin secara manusiawi kita bertanya, kenapa harus diporak-porandakan dulu? Kenapa harus dimasmikan dulu? Kenapa enggak ya pelan-pelan saja, seperti membangun rumah itu pelan-pelan dulu, pelan-pelan. Inilah bukti kuasa dan otoritas Tuhan itu, amang inang yang dikasihi Tuhan. Bahwa sesungguhnya semua yang terjadi di bawah kendalinya Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, isinilah kita boleh merenungkan bahwa kita adalah manusia yang terbatas.
Kita manusia yang memiliki banyak sekali kelemahan, tetapi Tuhan kita adalah Tuhan yang senantiasa mengasihi dan memelihara kehidupan. Sekalipun kita sering mengingkari janji, sekalipun kita sering mendukakan hati Tuhan, marhite hata, marhite parange, marhite pamereng. Kita selalu berjanji menyaksikan iman kita setiap minggu. Manopoti dosata ganup minggu jalatiki marpadan hita di dalam marhasohotan, kita ingkar janji. Kita katakan mau mengasihinya dengan sehidup semati dalam suka dan duka. Mengasihi, dung 1 tahun, 5 tahun parumah tanggaon ditopari mainat tanah, itadi koma amat tanah. Di mana janji itu? Tiko dibuan poso-poso, tu gereja lau menerima baptisan kudus, disukun doakan atorasi. Maukah kalian bersedia mengajari mereka memperkenalkannya firman Tuhan? Naolo dohami alai songonima mardalan waktu berjalan waktu dakdanaki dang tidak diajari, tidak diperkenalkan dengan firman Tuhan. Marpadan doakan aposo ikon gabe na poso na burju na uduk tu na toras na satia mangihuton Kristus, tetapi dalam kehidupan nyata gabus dona masa. Padan di mana? Amang inang, tetapi lihatlah Tuhan berjanji pahoton nado padan nai jala ikon patu paonna. Dia tidak ingkar janji. Ido umbahen molota bereng di Yesaya 54 ayat 10 didok ay musat pe akadolok jala humutal pe akarobean. Alai anggo asiasiku naso tupa musat sianamu. Jala padan ni hadamioku naso tupa humordit ninna Jahoba siasiho. Sekalipun semuanya bisa berlalu, sekalipun banyak hal yang harus berubah, tetapi kasih setia Tuhan, cinta kasih Tuhan, pemeliharaan Tuhan tidak akan pernah itu hilang dari dulu, esok, dan untuk selama-lamanya. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, inilah yang sesungguhnya yang bisa meneguhkan iman kita, yang bisa memperteguh iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Songon tabereng naking di buku endeta 755 boy mataboka taidehon, buku ende 755 naking nungata endehoni ende sebelum maka tindakon haporsiawan. Bisa kita nyanyikan? Ondo napaposon rohata ay haposan do debatatai. Arsoke
ayat ini, bahwa Dia adalah Allah yang bisa dipercaya. Hapusan doi bana hot doholongna. Ditiki arsak, ditiki susah, ditiki rondo nyari, ditiki mungkin kita bergumul di masa Covid ini. Ditiki masa Covid 10 siana mambain sega aka perekonomian, diporak-porandakan kesehatan kita, kematian seolah-olah di depan mata. Kita dipisahkan dari orang-orang yang kita kasihi. Alai hapusan do di batatai amang inang, hapusan doi bana hot doholongna. Dia begitu mengasihi kita. Oleh karena itu sekalipun terjadi banyak hal yang kita pergumulkan, kesusahan, perekonomian kita pasang surut, kesehatan kita hari ini sehat, mungkin besok kita lain cerita. Alai tung seheado debata tai manadiko kita, amin. Dia tidak pernah tinggalkan kita. Hapusan do ibana. Di rade hodo dame nama noktong, di togu hodo au di dalaki, marlas niroha au marpakirimon, jala margogo ala basami, ido didok di ayat tolui. Boy tain dehon salin ayat tolu. Ayat tolu. Ketika pasang surut kehidupan kita melanda, Tuhan menyediakan damai sejahtera. Di radehodo dame nama noktong di hati kita, di pikiran kita. Itu jauh lebih penting supaya apa? Molotungpe masa akaha maolon akaha susaan amang inang. Asal hati kita tenang, pikiran kita damai. Di situ kita memiliki kekuatan baru dari Tuhan. Idon apa poson rohata, di panogunogun ni debata, di panarihono ni debata, tung sohea ibana mana di kita. Inang amang yang dikasihi Tuhan, sekalipun banyak kesulitan yang kita hadapi, sekalipun sakit kita rasakan, seperti halnya mungkin pada saat itu Nuh mengalami goncangan. Bayangkan 40 hari 40 malam hujan turun terus menerus tanpa henti. Mungkin ada traumatis yang dialami Nuh bersama keluarga dan seluruh ciptaan. Dan kemungkinan ini adalah juga salah satu cara Tuhan untuk mengobati apa yang tengah dihadapi Nuh dan keluarga. Ido umbahen didok di bagasan turpukon,
molo taring mangrimangi. Allah itu adalah Allah yang mau menyembuhkan. Supaya sekalipun terjadi masa-masa sulit, kita tidak trauma kepada Tuhan. Kita tidak melulu menyalahkan Tuhan. Ai hapusan do ibana. Lihatlah ketika Tuhan sediakan janjinya, wujud nyatakan janjinya, bukan hanya sebatas kata, Tuhan berikan busur itu pelangi sehabis hujan. Amin. Inilah bukti pemeliharaannya. Amang inang yang dikasihi Tuhan, Allah menyembuhkan kita sekalipun kita mungkin mengalami kesusahan. Tetapi di dalam pemulihan itu Allah mau lihat kita tetap beriman dan percaya kepadanya atau tidak. Allah kita adalah Allah yang mau menyediakan segala sesuatu bagi kita. Sekarang bagaimana kita mau tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Ini yang seharusnya menjadi iman percaya kita, mengarahkan hidup kita. Entah bagaimanapun keadaan kita, entah bagaimanapun kesusahan yang kita alami. Lihatlah berbagai tempat yang sekarang ini sedang dilanda banjir. Puji syukur kita katakan kepada Tuhan. Mau lihat made bata. Di Padau Hodo siak kami. Ya mungkin banjir kita tidak kena. Iya kan? Tuhan begitu mengasihi kita. Tuhan masih mau memelihara kehidupan kita. Semua orang sekalipun di dalam pergumulan diajak untuk tetap percaya kepada Tuhan. Hapusan do ibana, hod do holongna. Amang inang, biarlah kita hidup dalam pemeliharaan Tuhan. Biarlah kita menjadi umat yang setia. Melakukan apa yang sudah kita janjikan kepada Tuhan. Supaya hidup kita pun senantiasa di bawah tuntunan Roh Kudus Tuhan. Tuhan memberkati kita dan meneguhkan martanya kita. Mau lihat tema Tuhan di Turpuk Sadarion, di Paingot Hodo Hami, Hodo de Batanami, Jala Hodo de Batana Toktong, Manarihon ngolunami, di Pahot do padamu, Sahat Roditikion, di panarihonomu, di pemeliharaanmu, mungkin engkau juga menyembuhkan keberadaan kami. Mau lihat tema Tuhan di sudedenggan ni masam, dohot asini roham. Pasu-pasu mahami, di aka ulaon nami, di manang di dia pehami mulaulaon. Saluhut ruas ni huriam, ondihon manasida, linggomi Tuhan, padao sian parmaraan, padao sian aka parsahiton, padao sian holsoni roha, alai, tok-tok nasida mangolu, di bagasan pakirimon, siala hodo de batahat nami, na tok-tok manarihon ngolu nami. Tuhan, tungho matoktong namandongani hami, dinalaho mandalani ari-ari ni ngolu nami. Pada omas yang tahin sibolis yang ngolu nami, nalaho mengganggu hapor siaon nami. Alai pahot mahapor siaon nami, jala asa toktong hami porsia tuho. Asima roham di hami Tuhan, pasu-pasu masa luhut ruas di huriam, mamukas yang mulai danak, nama godang, na tua-tua, sahat tu na lansia, Tuhan pasu-pasu manasida, molotung peadong na di bagasan hagaleon ni pamatang, Tuhan pahipas manasida, lehon kesehatan na sempurna, molotung peadong na bergumul di bagasan perekonomian, Tuhan sarihon mangolu nasida di hangoluan siapari, jala pasu-pasu maapa kapar karejuan saluhut ruas ni huriam. Tuhan tung mace godang doa kasih pangiduan nami, alai di botohodo saluhut akan narikot, tung lehom madihami narikot na hombar tulomo ni roham, di tonga-tonga ni ngolu nami.
Sesa dosa pangalausion nami, asa tamahami di hadapanmu. Di bagasan Tuhan Yesus martanya kami. Amin. Mari dihita yang buku ende nomor 766 ayat sada doho udutna huhu tapasaha mapeliata. Tainde homa ayat tolu. Allah diungkap surga tutoniku, sapu maruhut na ngalutoki, dardegi masarani Tuhanku, naposo haposan nomor kurtusi, utung sahu halupahon, adong manogihun, adong mangodihun, utung sahu halupahon, adong mangogoyhon, pasarani. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale di bata amanamina di banua gijang. Hodo haroroani saluhu selehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa nama ulihutus. Upasat hami masyan dan lehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe huap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasyak kami pelianon. Patimbulhon harajaw mu tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani leoni, roni pamanaku, osanohon gogoki, roni saluhun hartaku, upasahan di Tuhan, nasahun satu Ali amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajomu,
Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutondim amen.